Posachedwapa tikupasirani zimene wayankhula Bon Kalindo lero lino pa 15 November 2024. Takhalani pompo mumvesere kuti Bon Kalindo lero wayankhula motani. Chikanakhala kuti chamba chimayenda mu mpweya ndikumasutidwa monga mmene timapumira mpweya, ndinganene kuti atsogoleri ambiri, makamaka andale, amadya chamba kapena akumapuma mpweya wa chamba umene mitu yawo ikuzunguzika chifukwa cha mpweya wa chambawo. Inu mukukumbukira, Amalawi, ndidanenapo Loweruka lathali kunena kuti aboma amati akaona kuti anyula, kuli nkhani imene anthu akuwakamba, kuli a lot of backlash, amayambisa nkhani ina yofuna kuti chinthu chimene achipalamula chija chikwiririke, kapena amatuma a media yawo ndikuyamba kuchita attack ma prominent figures ngati anthu opembera, anthu amene ali olemera, a bizinesi kapena andale ena, ndikumaanamizira nkhani. Inu mukukumbukira bwinobwino kuti zimenezi ndidanena kuti amapanga zimenezo daladala ndi cholinga kuti akwirire nkhani imene yachitika pa nthawi imeneyo. Zulo zuloli aboma a chipani cha MCP anatuma anyamata awo azikwanje kuti akaphe anthu, akakhape anthu amene akupanga ma demonstrations, ma demonstrations abata ndi mtendere. Ndipo mademo sakakhuza iwowo ayi, mademo ndi okhuza wamkulu amene akuyendesa MEC komanso wa NRB. Chodabwisa nchonena kuti chipani cha MCP chinasusuka kwambiri ndi kutumiza ma thugs ngakhale akuwakana. Ndipo mneneri wawo wa MCP ndi womvetsa chisoni kwambiri kunena kuti, "Ah, ngati mukufuna, ngati mukunena kuti ndife tinatumiza anthuwo, tumizani evidence, mutipase umboni." Umangoziwiratu kunena kuti ayi, munthu ukakhala kuti tsopano uli ndi mphamvu zochuluka, umayamba kumalankhula zambwerera. Kunalitu anzanu mbuyomu ankazitcha kuti makompyuta, ankalankhula akati akafusidwa ndikumayankha zambwerera. Lero anatha. Inunso mwayiwalira umphawi wanu umene munali nawo pakati apo, mwayiwala mukuyendesa ma bottle store. Lero limwayamba kulankhula mwa mtuzu anthu akamakufunsani. Ndiye mutaona kuti nkhani ya zulo ija tsopano yakuvutani, anthu akukunenani, mabungwe azuka, anthu osiyanasiyana alankhulapo za zimene mwapanga zija, kutumiza anyamata amene munawapasa zikwanje, kuwagulira anyamata zikwanje malo mowachita empower mmene akuvutikira achinyamata kuno ku Malawi. Mwalo mowachita empower, mukukagulira zikwanje ndikumapasa ma 10,000, ma 100,000, ma 5,000 kuti azikapha anthu. Ndiye mutaona kuti nkhani imeneja yakuvutani, lero ndiye mwatumiza tsopano Achewa ndikukapanga press conference yofuna kuzuzula komanso kumpempha Enoch Chihana kuti apepese ku mtundu wa Malawi komanso ku mtundu wa inu wa Achewa, kunena kuti adanena kunena kuti systematic kapena Smartmatic ikutengedwa kumakachitidwa registered ku dambwe. Koma ife dziko lathu ndi dziko lomvetsa chisoni, dziko la anthu osowa zochita ndithu. Mwayiona kuti nkhani imeneyi ya zikwanjeyi yavuta, ndiye mukufuna muyiphiphirise kuti muyikwirire nkhani imeneyi, mubweresepo nkhani ina. Kodi amene mukumunenayo sotu naye sotu ndi mwana wa Mchewa? Iye adangonena pa press conference paja kunena kuti anthu ayamba tsopano kumakachita register kudambwe, sanatchulepo za mtundu wa Achewa. Ndiye ndikudabwa lero kunena kuti mwapasana ndalama kuseri ndikumakanena kuti, "Ah, tikufuna Enoch Chihana apepese." Ah, ine ndimangofuna ndikupempheni aChihana kunena kuti nthawi imeneyo ngati muli nayo, mwina muli nayo ndi inuyo, koma ndili kanakhala ineyo sindikanapepesa. M'Malawi munomo mitundu ya anthu yatukwanidwa kwa basi. Atumbuka atukwanidwa, Ayawo amatukwanidwa, Alomwe amatukwanidwa. Kodi tonse tikati tizikapangisa press conference ndikumanena kuti wakuti wakuti atipepese, ndiye kuti lisaliso tuzikotu sokairo kapena uchisiru umene umapangika munomo m'Malawi? Timatenga Mumatenga nkhani za chikhalidwe ndikuphatikiza ndi ndale. Kuteroko mwapasana ndalama basi, ndikumakanena kuti ifeyo Achewa heritage tikufuna kuti Enoch Chihana atipepese. Ndetu muyipangisasotu inatu yonena kuti Bon Kalindonso akupepeseni. Ine kukhala Enoch Chihanayo sindingapepese. Muziko linolo ndi ziko la democracy, anthu ali ndi ufulu olankhula. Vuto lomatenga chikhalidwe ndikuphatikiza ndi ndale ndi zimenezi, ndi chifukwa chake chikhalidwe chambiri chikuwonongeka. Tikumatenga zimene chakumaphatikiza ndi ndale. Ndipo ichichi ichi chomanena kuti aye, ife Achewa tilipo 14 miliyoni, wakuwerengani ndi ndani? Munayambiratu chaka chatha kumalankhula this nonsense, kumanena kuti ife Achewa tilipo ambiri, pakana kumakajambula ma audio daladala kumatumiza kuziko, kumakhala ngati mwangu achita angochitika link mwa ngozi yeti. Mmatumiza nokha kuti mtundu wa Malawi uziwe malinga ndi zisankho zikubwerazi, kuti muzakawina moberamo muzanene kuti Achewa avota kwambiri chifukwa alipo 14 miliyoni. Kodi inuyo amene wakuwerengani ni ndani? Ndipo mtundu wa Alomwe mukudziwa kuti alipo angati? Nanga Ayawo mukudziwa kuti alipo angati? Nanga Atumbuka? Nanga Asena? Tikayambatu zimenezi tsopano zomanenana kuti awa ndiye ali superior than the rest, mtundu uwu ndi umene uli ulipo wambiri kuposa wina aliyense, izizi ndi zimene zizayambise nkhondo kuno ku Malawi. Mukazamva kuti akuti mtundu wa Mahutu ndi Matusi ankaphana nthawi imeneyo, ankaphana chifukwa cha superiority. Ena amafuna aoneke kuti iwo ni madolo pamwamba pa anzawo. Izizi izi malo mokuti iniyo mukanabwera ndikuchita denounce mchitidwe umene wachitika zana uja, onena kuti anthu a mtundu wanu anatenga zikwanje kuti azikhapa anthu, ndiye lero limalo mokuti mukazuzule mchitidwe umenewo, ndiye mukapangisa press conference yonena kuti a Enoch Chihana apepese. Umenewo ndiye uchisiruwo. Ndipo mukamachita link nkhani imeneyi ndi Reverend Yasini akumva ma CCAP kuti anapepesa, amene uja sanakupepesa nitu. Amene uja anangokung'ambani ndi pemphero, anangomuuza Mulungu kuti awa abwera afuna andiphe. Nokha munayamba kutuluka mmodzimmodzi, palibe anapepesa pamene paja. Ife sitinamuonepo Reverend Yasini akupepesa. Ndiye ngati mufuna kumapepesedwa, imeneyo ndi sign ya u savage tu. Kapena kuli mtundu wakale wa akafula, amandionera pati, ankati akakuona amakuthamangira ndikukufunsa kuti, "Kodi iwe wandionera pati?" Ukangonena kuti andikukuonani kumene, ayambe kukumenya makofi. Ati mafuna ati muziyauza kuti, "Ii, ndakuonerani kutali kwambiri ndipo inu mmayenda," ati azimva kukoma. Ndi chimozimozinso izi mukupangazi, izi mukunena zokuti a tikufuna Enoch Chihana atipepese, ndiye khalidwe lamwe andionera patiro, chifukwa aliyense akati azipepesana wina ndi nzache malinga ndi kunyozedwa kwa mitundu, ndiye kuti Somalawiyo palibepo. Khalani ndi manyazi, muzikambirana. Iyi kampeni ikubwera ya 2025 iyi, ngati khalidwe imene iyi will go unchecked, izi zonyamula zikwanjezi, izi zomafuna kuti muzipepesanazi, izi zimenezi, ndiye kuti izafikapo nthawi zikwanje zimene jaziziyenda door to door. Amene ali Mchewa amuphe Mulomwe, amene ali Mchewa, chifukwa mukuoneka ngati mulipo 14 miliyoni, aphe Mtumbuka, amene ali Mchewa aphe Ayawo, amene ali Mchewa azipha aujeni Ankhonde, azipha Asena. Ndi zimene ziti zichitiketu. Ethnic ija imatchedwa kuti ethnic war ndi imene iyi, nkhondo ya pachiweniweni kapena tribal war imanenedwa ija ndi imene iyi. Izizi mukufuna kumapanga kumaoneka ngati iniyo muli superior, ati ndiye kumafuna kuti muzipepesedwa ndi kumapasana ndalama chifukwa chokuti ati amene akulamulirayo ndi Mchewa, ndiye muzioneka ngati ndinu madolo. Zimene zizi muononga nazo chikhalidwe chanu. Ife Achewa tiaziwa, ife ndi Achewa ankhalidwe, Achewa amene amafuna azikhala ndi anzawo, ngakhale kuti kumene anachokako kukatanga uko ku DR. DRC. Kumene koko ndi malo amene kumachitika nkhondo, ndipo nkhondoyo iliko pakana lero. Ndiye musatenge magazi akumeneko kapena zilumwelumwe za kumeneko, ndiye muzibwerese kuno ku Malawi, chifukwa chokuti ati iniyo amene akulamulira dziko lino ndi Mchewa nzanu. Ndiye muzikhala ngati muziopseza anthu. Nthawi yoopsezana inatha. Ngati ilipo pologalamu ina mmene ndikulankhulira mukuti ndalankhulanso mwachabe, ndiye mukapangisenso press conference ina, munene kuti Boni Kalindo atipepese. Ine sindingakupepeseni, chifukwa ngati inu muli azilubwerubwe, inenso ndiye ndine wazilubwerubwe. Ngati muli amutu wa namtongwe, inenso ndine wamutu wa namtongwe. Kuli anthu amene timachita respect kumene koko, ngati a Dyson Gont. You can't sit down with your friends and advise them. You are like a chairman, ndinu agogo amene takuziwani zakazi, mmagwira ntchito ku MBC, ndipo mapulogalamu amene mmapanga anali wophunzitsa. Bwanji simunakhale pansi ndi anzanuwo ndikuwauza kuti what we are doing is completely nonsense? Ndipo Enoch Chihana, ndikupemphe, usalankhulepo. Iwenso ndiwe mwana wochokera ku chifumu uko kukasunguko, tikudziwa ifeyo kumene iwe ukuchokera. Ndiye wina wake asamakunamize. Ndipo mfumu yonse tu ndi Mchewa ya kukasunguko. Wina ake asakunamize, palibepo zopepesana apapa iya. Awawa, iyi ndi filimu. Ati amafuna kuti ziko liziwebe, kuwakumbusa Amalawi kuti alipo 14 miliyoni. Koma ndiye mwaufuna usogoleritu, usogoleri wake wamanyaka. Ndipo mtundu wanu uwu uzapitirira pitirirabe kuwonongeka chifukwa cha mmene uyu wakuyendesera zikoli. Ndiye instead of going pa kuyitanisa atolankhani mma TV mu ndikunena kuti zimene zachitika zilozija, ife ngati Achewa zikutinyasa, izi zazikwanjezi, tikufuna tikhale ndi Mmalawi mmodzi, lero mukukabwera ndi manyaka ena kuti mukwirire nkhani ya zikwanje. Ah, a Enoch Chihana, inudi ngati muli president wa AFORD, anthu kuti aziwedi kuti ndinu president ndipo mmakhala ndi discipline, osapanga za manyaka ngati zimene zozo kuti ati mukampepese. Mukampepesa ngati ndani? Mmalawi muno mutini ndi anthu mamafiya amene safuna kuvomereza akalakwisa, amene amafuna aziopseza anzawo, amene akufuna kumakwirira nkhani zimene anthu akuzikambirana, nkhani zimene zikuopseza democracy ya dziko lino. Muli bwanji anzathu a UTM? Mwasalatu ndi siku limodzi kuti muzipita ku Mzuzu. Ndikutha kuona wina akuyambisa chipani chake ochokera mu UTM, ndipo ndikutha kuona kukuyimbidwa mafoni kunena kuti tiyeni mukandidikirire pa airport. Amene ali ma delegates tu amenewo, kuwauza kuti amudikirire wina pa airport, ndipo aliyense alandira 50,000 yopitira pa airport po, komanso akakamusiya ku nyumba kwake munthuyo. Izitu ndikungoona m'maloto, popeza pano ndipati pakati pa usiku kuyandikira mamawa. Ndinaziona, ndaziona m'maloto kunena kuti akakafika ku nyumbako aliyensenso akalandira 200,000. Ndalama zaphweka kwambiri. Wina akuyambisa chipani chake chifukwa chokuti akutuluka muja mmatchedwa mu UTM. Ndinakuwuzani Amalawi kunena kuti 2024 muona zinthu, ndipo ndakhala ndikunena izinso, ndidanena. Ndingokukumbusani kuti wina anatoleratolera zonse, anatoleratolera mayina. Posachedwa pompano muona kukubadwa chipani, cholinga chonena kuti Chakwera apitirizebe kukhala pa mpando. Ndiye ndikufuna ndikuwuzeni inu ma delegates amene mukupita ku UTM convention, kumeneko kuli a Patricia Kaliati, kuli a Mtumbuka, kuli a Kambala, kuli a Kabambe amene ali ma presidential aspirants. Ndafuna ndikuwuzeni okamuvotera, palibenso zonyengerera iyayi apapa, ichoke ichoke. Ndikufuna ndikuwuzeni munthu amene muti mukamuvotere, ndatitu kuli akabambe, kuli antumbuka, kuli akaliati, kuli akambala. Amene wawa ndi amene akukapikisana nawo ku Mzuzu. Ndiye ndikuwuzeni, mukakangofika kumene koko, ikakangokwana nthawi yovota, kamuvotereni munthu amene mukumufuna. Boni Kalindo the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza village. T T/A Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.